Puang Allah Ta'ala ko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro'e tu macca to massalawa. Iya. Aduh, burung beo macca mabbere selleng. Assalamualaikum, assalamualaikum. Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbangnge. Kiaseng salawat lettu, irissengngi kenro iposisika bacae, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji ajani baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Ajani baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang, sallallahu, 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 sallallahu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakan jolo tallallu makanja. Kemudian, engka tema nakka panitiata, penguatan nilai keimanan. Jaji meloi lai diperkuat nilai keimanan. Makie, iya ko teppe tennia idi makkatenniwi. Onronna okkui atie. Niga makkatenniwi? Puang Allah Ta'ala. Makanya kita punya doa itu, "Ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Atau, "Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Jadi iyaro atie Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okkuiro napatama teppe'e, wedding to napassu. Makanya iman itu keluar masuk. Iyako engkai teppe'e, malomo maneng ijama pakkasiwiangnge. Tapi iyako taccabu'i teppe'e, maka semua akan susah. Jadi iyanatu ampai illau ko Puang Allah Ta'ala, napattugengkengngi teppe'e okko ilalenna atitta, napannennungengngi gangka yoloi nauddu nyawata naiya teppe'e. Apa kapang lai yoloi nuddu teppe'e nappa nyawata, mate kapere'ki. Napangasana yasengnge teppe engka, la ilaha illallah. Iyaro pangasana, ko meki cas i. Jadi untuk memperkuat iman, kalimat la ilaha illallah. Tapi tennia iyaro bawang, termasuk bersama dengan orang-orang soleh. Bersahabat dengan orang-orang baik. Assahabaki sibawa passempajangnge, pabbere jama'e. Assahabaki sibawa imangnge. Pade to tu gaga imang de nassempajang. De gaga di? Oh iya. Iya, bersahabatlah dengan orang-orang baik supaya terpengaruh ki. Aja na to mabela. Makkeda tau malasae lagi ko to sideppe, tau bolokang lagi tuli barassingeng to sideppe, lette lasanna, lette bolo'na ko mettaki sideppe. Apalagi narekko tau engka barakka'na yewa sideppe, maka itu akan berkahnya juga akan pindah. Iyanatu ampai duduk bersama orang-orang alim, maka itu baik. Makkiro. Jadi tau bolokang lagi lette bolo'na. Maka makkiro. Makko matiti yasengnge barakka. Itu bisa pindah. Makanya ko to situdangeng tau madecengnge, tau panrita, apalagi kalau waliullah itu luar biasa. Termasuk menziarahi makamnya para ulama itu istimewa. Nah, selain kalimat la ilaha illallah, engka to ciddi kalimat wedding bertahan keimanan. Itu salawat. Idi mani kega salawat, tapala kan mega. To? Cuma iya ko to mabbicara Nabitta, kan ada dua. Pertama, Nurun Muhammad. Makkedaki Nurun Muhammad nasaba cahayana. Asal tongeng-tongenna Nurun Muhammad itu adalah Ahmad. Jadi, iya ko makkedai nur, nasaba itu adalah simbolnya. Pada lampu e makkeda maccahaya, jadi makkedaki cahaya lampu. Tapi ero lampu e engka merekna seperti Philips. Makkiro. Jadi Nabitta, karena cahayana Nabitta makkedaki Nuru Muhammad. Tapi asal tongeng-tongenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Niga iyaro Ahmad? Iya mato sempajang. Ahmad iya mato sempajang. Jadi iya mato rahasia. Jadi itu semua. Jadi mako makkedai te Ahmad, sempajang. Ahmad Nuru Muhammad. Iya ko makkedaki Ahmad, iya mato rahasia. Jadi iya mato nonroi watakkalewe apoleangenna okko matiro Ahmad. Dan segala sesuatu itu diciptakan oleh Allah karena dia. Laulaka, laulaka, laulaka ya Muhammad, lama ahlaktul makhluk. Seandainya tennia iko Muhammad, degaga sewwa-sewwa upakengka ri lebo'na iya tanaewe. Sinilah kemuliaannya Rasulullah. Makanya disebut likulli syai'in min nuri Muhammad. Segala sesuatu itu bersumber polokko nurna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta ale mallahirenna imonri pancaji, nasaba makkedaki nabi paccappureng. Khatamul anbiya, alena penutup para nabi. Nipammulai okko Nabi Adam, lettu okko Nabitta. 25 nabi dan rasul, dia yang terakhir. Tapi alena pammulang di dalam alam hakikat. Iyanatu nakkeda pattareka ogie, Nabi Muhammad na hakikie paccappurengngi ri lahirengnge. Nah, iyaro naseng pammula ri hakikie, nasaba nasengnge hakiki Nuru Muhammad. Niga iyaro? Ahmad. Iyanaro makkedaki Ahmad, alifu, kemudian huruf ha, kemudian huruf mim, kemudian huruf dal. Jadi alif, ha, mim, dal. Eppa hurufu. Jadi Ahmad. Niga iyaro eppae? Iyako makkedaki alifu, itu berdiri. Iyako makkedaki huruf ha, itu simbol ruku. Iyako makkedaki huruf mim, itu simbol sujud. Iyako makkedaki huruf dal, itu simbol duduk. Jadi makkeda tettong, roko, sujud, tudang, itu Ahmad. Iyanatu naseng sempajang. Apa iyaro sempajangnge tettong, roko, sujud, sibawa tudang. Iya matoro yaseng tau. Iya sengnge rupa tau, iyanatu mega modele'na. Engka penya, engka macantik, engka magaretta, engka mapute, engka mabolong. Itu yaseng rupa tau, rupanna mi rita. Tapi yako makkedai tau Ahmad, siddimi. Iyami mega yasengnge rupa tau. Iyanaro yaseng rahasia. Nasaba okko tidi nalengi Puang Allah Ta'ala watakkale tubu kassara. Eppa nonroi pole tubu kassarae. Kega iyaro? Polokkui tanae, polokkui wae, polokkui angingnge sibakko apie. Iyako sipa'na apie tettongngi, iyako sipa'na angingnge roko, iyako sipa'na wae sujui, sipa'na tanae tudang. Makkeda mati Ahmad okina. Iyanatu nakkeda apoleangemmu pole okko mati Nuru Muhammad. Sempajangnge iya mato, tauwe iya mato, rahasia iya mato. Makkoro batena tau panrita riolo mappagguru supaya magampang. Makkeda iya Ahmad eppa hurupu. Magi nappa hurupu? Sahaba'na Nabitta Abu Bakar, Umar, Usman, Ali eppa to. Kairo nala dasar. Jadi empat-empat itu bukan kebetulan. Tapi memang makko memang tiro. Napattentui Puang Allah Ta'ala. Tapi do bahas la, dai lattu koro. Salawat. Iya salawat e, Pak e, jama-jamang iya ko tajamai pasti lettu. Nasaba Nabitta nonri lao. De'to gaga ibadah dobolo apoleang pahalana, hanya salawat. Iyako to mabbicara pahala dobolo, itu salawat. Iyako to mangaji kan pahalana lokkomi Puang Allah Ta'ala icatat, malaikat mencatat. Tapi iyako massalawaki, selain dilapor kepada Allah, nawalai Puang Allah Ta'ala salamaka lokko ridi dengan malaikatnya 10. Yang kedua, Nabitta juga memberikan syafaat. Apa de tu gaga tau massalawa lokko Nabitta, de nalettu okko Nabitta itu salawat. Dan malaikat itu melapor, nalapor malaikat salawat sekaligus menyebut nama orang tua. Jadi, iyako massalawaki, namo ambo'ta ilaporo tosanno ku yolona Nabitta. Anakna iyanu massalawa lokko ridi, ya Rasulullah. Itu barakka'na yasengnge salawat. Makanya iyako sikkiri de tasalaiwi, aja lalo tasalai sikkiri salawat. Namo iya miro mega tabaca, duang rupa motu. Engka salawat Nuru Muhammad, iyarona salawatna Ahmad, makkeda sallallahu ala Muhammad. Iyako salawat Muhammad, makkedaki Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega meta pake. Iyako Nur, makkeda sallallahu ala Muhammad, salawat Nur Muhammad itu. Iyako makkedaki Allahumma salli ala Muhammad, berarti salawat untuk Rasulullah secara utuh. Engka wettunna nipake salawat rahasiae. Narekko to pura massempajang, bere sellengi Nabitta, nappa ibaca ya Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nappa ibaca sallallahu ala Muhammad. Ipakkoli-koling ibaca iyaro. Iyako tulle bacai 100, tapaggenne'i 100. Iyako de tullei, 70 na. Iyako de mopa tullei, 40 na. Iyako de mopa tullei, 21. Iyako de tullei 21, 11 na. Iyako de tullei, pitu na. Iyako pitu de tullei, tellu na. Iyako tellu de tullei, aja na latuttu. Iya. Itu salawat nur asenna. Supaya ditembuskan. Apa dua tu parentah ko agamae yang paling sering kita lakukan cuma satu, untuk Rasulullah. Sering paccaramae makkeda, marepaki di tu ustaz e makkeda, mari kita mengirimkan salam. Yang kedua, mari kita mengirimkan salawat. Kan beda toh? Iyako makkedaki mengirimkan salam, berarti bere sellengi Nabitta. Iyako bere selleng makkedai, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi. Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Sin." Itu adalah salam kepada Nabi. Makkedai Nabitta, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, maka pasti aku menjawabnya. Karena aku diberi keistimewaan oleh Allah, bisa mendengarkan salam hambaku di mana pun dia berada, umatku." Jadi, kenro-kenroki mabbere selleng, tembus iya tu lokko Nabitta. Dan Nabi pasti menjawabnya. Agaro sibuk? Oh, kipas. Iya. Jadi, perbanyak ini, Pak. Makkedai tau panrita pahakikie, makkedaki di pattarekae. Iyako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Ko meki sisumpung langsung. Iyako meki lolongeng syafaat, kiringengngi salawat. Apa iyasengnge salawat paddongeng. Iyasengnge bere selleng ucapan salam. Makanya iyatu ko sempajangnge, bere selleng kikiringengngi Nabitta, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Perlu cedde ujelaskan ini. Karena ini yang Iyaro ku ilalenna sempajangnge, engka tellu lappa baca, istilahnya tiga bait baca itu, okko tahayya. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Aja na sembarang tabacai. Nasaba iya bacae, narekko tabacai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, gangka iyaro, itu pahalanya sama dengan haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Itu sama pahalanya narekko to tudang siolong langsung ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Iya ku ibaca iye, pada appalanna narekko bersilaturahmiki lao ri sininna wallinna Puang Allah Ta'ala yang engkae ri lebo'na tanae. Dan inilah bacaan yang menyebabkan tempat kita itu diselamatkan. Nasaba assalamu alaina, tapassalama'ka Puang, wa ala ibadillahis sholihin, nenniya atammu iya engkae soleh. Jadi iyatu idi Pak Bu ko to massempajang, yillau doangeng maneng tu ise'na kampong. Cuma megami tau baca de nissengngi bettuanganna. Onro tona napasiterru-terru, "Attahiyatul mubarakatuh salawatu wassalamu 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 asyhadu an la ilaha illallah." Awe, merru-merru bawang. Iya. Tapi de to nako tau cengkonge de. Budi? Nah, ini. Ndak usah saya larikan ke situ terlalu jauh. Salawat. Iya salawat elokko Nabitta, makkedaka onna dua, iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Engka malaeka laporo ilokko Puang Allah Ta'ala. Iya napenre lokko Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na massalawa lokko ro tau massalawa, naciceng dibalas dengan 10 salawat. Naciceng bawang bere sellenna Puang Allah Ta'ala, paddoa salamakenna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, genne'ni pake salama lino akhirat. Apalagi ko 10. Iya mega nacapa tauwe, tapi irisseppi hakikinna salawat. Aja tabaca bawang, apa namo dakkoro'e tu macca to massalawa. Iya. Aduh, burung beo macca mabbere selleng. "Assalamualaikum, assalamualaikum." Jadi engka tu naseng tau panrita pahakikie salawat lettu. Aja na salawat lobbangnge. Kiasa salawat lettu, irissengngi kenro iposisika baca, niga ipangoloi baca. Makkedaki Allahu, Puang Allah Ta'ala tingngerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mopa tingngerang. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, napalette lokko Nabitta. Jaji aja ni baca bawang. Iyaro paringngerangnge ko to makkeda, "Allahumma sholli ala Muhammad." Jadi Puang Allah Ta'ala, Allahu, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Masolli, tingngerangngi Puang Allah Ta'ala. Ala, nappai tagetteng. Muhammad, tatilokko Nabitta. Iyaro riaseng salawat lettu. Aja ni baca bawang. Mega apa tu tau na baca bawang, sallallahu, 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 sallallahu. Apa iya mega makkokkoe witae mallellung egami. Itu? Padahal makkedai, "Tabarakalladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." De nakkeda aksaru amala, makkeda ahsanu. De nakkeda aksaru, yako makkeda aksaru nigi-nigi mega. Yako makkeda ahsanu yang terbaik. Jadi aja jo tallallu maega. Usahakangngi jolo tallallu makanja. Namo pitu mi ko makanja mui. Daripada 100 de sakkadaga naseng. Ento? Kecuali matu maccani mappasisumpung, tania nasikkiri, tapakkoro mani napake. Apa iya tu ko agamai engka sikkiri, engka tapakkoro. Iya ko tapakkoro dega baca, paringerang. Iya ko sikkiri lapaleng. Nah, tu mega baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu sikkiri. Iya ko degaga baca, tapi merasakan kehadiran Allah. Pada narekko to sibawa Puang Allah Ta'ala, menghadirkan dia, kemudian merasakan, maderri serre bulu-bulue, kemudian itetti wae matae nasaba pappoji, sijammi tudang okko tu pigau iya tu, masero lebbi inaiya massempajang sunnae sisebbu rakanna. Jaji aja to ko engka tau tudang okko masigi e mammakko-makko takkajenna-jenna, napacuku-cuku ulunna makkoe, aja takkeda maka toa kunru iye tamana masigi matinrona. De, aja kamma tau tafakkoro, de tu tulle kala ibadana. Namo massempajang sunnaki sisebbu raka, depa tulle dapi. Iya ko tafakkoro tennia baca, namo de nassikolangi tauwe. Iya ko sikkiri, yapalappa, iya ko tafakkoro de. Nasaba merasakan kehadiran Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, makna dari kalimat "Wallahu aqrabu min hablil warid", iyatu Puang Allah Ta'ala lebbi macawe inaiya ura allong. Nasaba iya ura allongnge saliweng mopi. Tapi narekko paringngerang, langsung tembus silaleng. Nah. Jadi de to tu na tania baca. Nah, tania baca. Ko de nengka tassikola, makkeda de jega sikolaku, Ustaz, ajana. Tapakanjaki bawanni assisumpungetta. Makanya ko to massempajang tu na to solli, merasakan kehadiran Allah. Jadi aja mu makkeda gurutta, dua ka dua rupa, tapi de to pasala ya. Ya ko engka iyaro menre e la yase, silahkan. Kan engka pake ro Mi'rajul Mukminin to. Menre. Menre ko arasa. Iyanatu massempajang maka kedo kuma Allah. Metta ladde malaleng. Gitu. Kan engka pake iyaro. Saya tidak salahkan. Iya ko iya toro taulle pasibettui, iya tu tapake. Kan iyaro tarekae lalengmi nakkibua tau panritae. Jaji, iyako tulle mola iyaro lalengnge nasicocoki tasedding tolai. Iyako de tasicoco iyaro sappaki laleng leangnge tolai. Selama jalan itu tidak melanggar kaidah. Makanya engka tu tau ko melo massempajang makkeda Nuru Muhammad sempajang. Allah Ta'ala mappassempajang, watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baital Ma'mur. Engka baca iyaro. No? Sitongenna deni baca, yappejeppuemmi alewe. Pa makkeda tau panritae, nabitta mi bawang mulle tembus siruntu Puang Allah Ta'ala. Pindahkan istilahnya energimu ke Rasulullah. Bere sellengi nabitta, engka tu nurna ku ilaleng alewe, iyatu mupake mangolo. Pada mui HP we, engka signalna, engka nomoro HP. Iyaro signal e tapake mappasisumpung. Namo sideppe HP ko dega signalna, de to name sisambung. Tapi namo mabela ko makanja i signal e sisambung to, makko matitu sitongenna yasengnge paringerrang. Iya. Tapahani kira-kira gangkero? Ya ko de tapahangi makunru tongeng. Iya, ini anunya. Makanya, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Tuli sibawaki tu Puang Allah Ta'ala kenroki monro. De nengka namabela Puangnge. Iyami tu namabela ko de tingerrangi. Iya tingerrangi tappa macawe. Jadi Allah jauh itu bukan karena jarak, bukan, tapi karena ingatan. Iya. Makitu. Makanya koneksikan terus. Makanya menggunakan dengan kalbu. Sikiri. Tapi ya ko malam-malam mai tappa, namarejji-rejji sedding. Aja na kalimat la ilaha illallah tabaca ko de tulle patabettui. Nappa gurongi tau panrita pattareka itu nasuroki cenga ko puraki massempajang subuh. Ko puraki massempajang subuh purani mello doang, cengaki lao ko langi'e. Mengangkat sedikit kepala ke langit, kemudian baca, "Allah, Allah, Allah." Itu dengan tebal, sambil ditarik. Allah, kemudian merasakan kehadiran. Itu untuk memperkuat iman. Biasa mo tetesir. De nengka di, iya tu ipake ko takko makunru-kunru seddi teppa. Itu cengaki lokko langi'e nappa ibaca Allah. Magai na Allah? Itu dalilnya jelas. "Wala zikrullahu akbar." Zikir Allah itu besar. Iya. Makanya ko engka tau ipamada tu biasa bacangi tu. Suruh baca Allah, Allah. Ko de nalulle baca la ilaha illallah, cukup Allah. Nasaba makkedai, ka dua hadis na metto, mega tu tau tolak iye. Padahal memang dua hadisnya. Makkeda, "Man akhiru kalami la ilaha illallah, fadakhalal jannah." Yang kedua, "Man akhiru kalami Allah, fadakhalal jannah." Dua metto hadisna. Ciddi kalimat la ilaha illallah, ciddi kalimat Allah. Bahkan makkedai pattarekae, pattasawufue, narekko mubacai la ilaha nateppa leppu, itu bahaya. Justru itu fatal. Narekko mulalengengngi nakkeda la ilaha, natakko mate, degaga puang. Iya bahaya. Makanya makkeda to panrita langsung Allah, Allah, Allah. Magi na kalimat la ilaha illallah, magi na kalimat Allah, matania syahadat. Padahal syahadat e pattentui asellengengnge. Nasaba iya ko syahadat, kedo mopa timue. Na iya ko tau madang, de nulle kedoe na iya tu timunna. Jadi iya ko makkedaki asyhadu alla, itu tarakka mopa rahangnge. Tapi iya ko makkedaki Allah, Allah, lilla mani kedo. Itu untuk dimudahkannya. Makanya ko meki matinro tabaca iyaro. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyaro ibaca matteru. Gangka tadde paringerang. Ipabbiasai alewe sebelum matinro, insya Allah ka menjelang kematian, iya tu kalimatnya akan muncul kembali. Iya. Makkitu sitongenna. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam membentuk pribadi peduli, yang peduli dan ringan berbagi. Iya ko paduliwi tauwe tu, maringeng mabbage, maringeng massidekka ro massukna. Apa iya tu, tania tu tau sogi massidekka, Pak. Tau masagenaemi. Paham ya? Tania tau sogi tu. Tau masagenaemi tu massidekka. Jadi aja tatajengngi aleta sogi, nappaki me massidekka. Nasaba iya ko makkeda sogi, Pak, wassidekkae, iya jabanna tamateppe. Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko de nasukkuruki ko cedde, maladde pa ko maegai. Apalagi ko engka caleg makkeda, "Iya to ko iya menre lau bantu ko," ja memang tamateppe. Jadi na de memang ga bantuanna sebelumna. Iya na de na magala mabbantu masyarakat e. Iya na de na magala kontroli keadaanna masyarakat e. Namo menre mancaji caleg makko mati itu. Iya, makko tiha. Makanya karena itu kebiasaan. Jadi iyaro tapahang, makkeda tau masagenaemi tu massidekka, tania tau sogi. Tapi upasengngi assumbang memenni sebelum sogiki. Jadi iyako kasiasiki, assidekka memenni. Pegai memenni passidekkata ri wettu kasiasitta. Makkeda magai, de natulle kalai passidekkata matu ko sogiki. De natulle. Walengngi contoh. Ko engka tau pa engka dina 10 sebbu. 10 mi sebbu dina. Nassumbangengngi 5 sebbu. Berarti 50 persen dina nabbereng. Iyako tau sogi nengka dina 1 miliar, namelo maccio rio na tau kasi-asi 50 persen me nabberengnge, 500 pa juta nassumbangeng nappa pada. Mapeddi ulu. Makanya agama itu hitung persen, Pak. Dia tidak melihat hitungan harta. Zakat itu tidak pernah berubah, tetap 2,5. 100 juta dimu, 2,5 persen zakatnya. 1 miliar dimu, 2,5 persen juga zakatnya. 100 miliar tetap 2,5. Dena berubah. Jadi iyaro nillauwe Puang Allah Ta'ala, de nengka napenre'i, toli persennami nabilang, 2,5 persen, 2,5 persen. Makanya ko engka tau kasiasi nengka dina 100 sebbu, nassumbangengngi 50 sebbu, berarti 50% waramparanna nabbereng. Na iya ko tau sogi 1 miliar dina nappa yillau 50%, mapeddi ulu. Apa 500 patu juta nappa pada. Makanya bersedekahlah di waktu engkau miskin, karena sedekahmu di saat miskin, nanti kelak kalau kau kaya tidak mampu lagi mengikuti itu. Aja tacapai passidekkana tau kasiasie, Pak. Itu nilainya besar itu. Iya. Iya. Makanya ko tau sogi massemmemmi tu 5 juta. Iya ko tau kasiasi maddareke ni ya tu ko. Kan begitu. Tapi dermawan. Pak, iya ko meki angga tau kanja abessa bawanni. Iya ko passempajangi te deni angga tau kanja, makkedami te tau mateppe. Nia ko passempajang masekke, makkeda tu te passempajang bawang. Isemmesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Payasengnge tu bawang lasuna. Magi niaseng lasuna, iya tu lasuna degaga ise'na, oli mammesseng. Iya, ilelle i oli, si ilelle oli, ilelle ampu'na mani laleng, bettuanganna passempajang dega ise'na. Ah, makitu, iya tu ampai yasengnge tau kanja, tau mabessa. Iya, iya tu ampai nattengngi Nabitta masekke. Iya ko engka gaga inasui taroi malawi-lawi nangka tawana bali bolata. Namo engka sussa, de to nato sisala nasaba ningngerangi pappedecetta. Iya makkokko ate makatanre palla'mi. Apalagi ko BTN, asenna mopa BTN, bangunan tidak normal. Mabbali bola de nasisseng. Iya. Maderri mate bali bolana de nissengngi. 5 taungngi malasa bali bolana de nengka nissengngi, menre bani bendera putih naseng mate bali bola. Napodaeng kada malasa memanggi, makkeda keluargana ye 5 taunni malasa. Na de nengka na bersilaturahmi padahal situmpu bolana. Itu bahayanya, Pak. Iya ko kampong makkoe namo 3 kilo bolana teni aku tenang nisseng kada ko itu cappa'na kampongnge bolana. Iya ko BTN bali bolana de nisseng. Palingan makkedami balo siaga. Iya. Coba bahayana, Pak. Make ga tau makkokko, Pak, makaleleang. Lettu Malaysia rekreasi, lettu Singapura rekreasi, bali bolana de nengka nalejjai bolana. Belana lo rekreasi. Iya. Umrah bolak-balik. Padahal engkai bali bolana de nasiaga, de gaga anrena. Iya. Tabbeka tellu sitaung menre umrah. Saya tidak melarang ibu bapak ibu naik umrah. Tapi umrah itu adalah ibadah pribadi, bukan ibadah sosial. Iya ko de nitarima umrata, sabbaraki. Dena bertambah appalanna. Iya ko engka icata appalanna seko tomi tu. Tapi iya ko engka bali bolata kasiasi massikola anakna, taungkosoki anakna massikola, dena paja tattamba appalatta matteru. Bukan mai siaga nenre kata umrah makkokko, Bu, e? 30? 32? Engka to 35? Engka to 36? Iye. Nah, iya. Tarolah 30 juta. Meki galolongang appalang umrah, de talo umrah. Appalanna mi lolongang. Engka sempajang sunna duha dua rakang. Itu dena to melo sele appalang haji dan umrah nasa Nabitta ko suri monri matu. Itu. Yang kedua, assempajang sunnaki patanraka yolona assara itu sama dengan umrah satu kali. Sianraka sempajang sunnata yolona assara di? Dua. Oh, minimalis. Sholat sunnah minimalis. Iya tu sempajang sunnah e, appa yolona assara, degaga monrina assara, yolona mangaribi dua, untuk meloe, iya ko ceaki aja na. Pak, makkeda Nabitta, "Shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi, shallu qablal maghribi liman syaa." Yolona issae engka dallele makkeda dua rakang, engka to makkeda degaga. Jaji engka haddesa tu makkeda tidak ada sholat sunnah sebelum isya. Engka to makkeda engka dua rakang. Tapi iya ko to melo makkatenni ko dallelewe, dua dallele napake. likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini. Tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakaat sempajang. Makanya idi pabbangnge aja na to langsung kama ko to pura mase bang. Apa iya tu bangnge pangolli. Iya ko tolli itae aja tasalaiwi. Tapahani? De to kaje na langsung kama pabbangnge koe. Iya, iyanatu nakkeda Nabitta, "Likulli bainal azani wal iqamah," tungke-tungke pallawanganna bangnge sibawa kamae dua rakaat sempajang. Engka sempajang sunna itu mattajeng-tajeng. Na iya ko sahabat e massempajang sunna tu tattellu-pulo aya nabaca. Iye, iyo pu idi ko to massempajang sunna maderri de nitari panguppu. Makko aga koe? Makko aja tassakka. Wisseng. Iya. Jadi, yolo imonrinna issa e, apa? Usahakan iya imonrinna issa aja tasalai iya patanrakangnge. Makkedai alena Pangulutta Aisyah, narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasiat, nigi-nigi massempajang sunna patanrakangngi monrinna issae, padai appalanna narekko massempajang sunnai empat rakaat di malam Lailatul Qadar. Berarti 400.000 rakaat nilainya itu. Ini yang banyak orang tidak amalkan, Pak, Bu. Sianrakangi di sempajang sunna te monrinna issa? Dua tomi minimalis. Itu. Iya. Pagenna iya, Pak, tak dua rakanna ci dibere salam. Aja na langsung eppa, dua rakaat satu salam. Makkeda sempajang aga senna? Sempajang sunna rawatib Isya ba'diyah. Eppa rakanna, dena dua. Yolona subuh e dua. Iyami yolona subuh e aja lalo tasalaiwi. Pamake Nabitta, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna yolona sempajang subuh e masero lebbi na iya lino lolo lise. Iya di paggalungnge aja tamasija no, idi padangkangnge pappasae aja tamasija jokka. Aja je na to masija lo sappa dalle, nopi manu e nappaki massappa dalle. Ya ko menre ni manu e maccekkeng, api sau toni. Makkomogaro. Apa iya tu manu e patokang, de naoni tu ko de naruntu malaeka. Tania manu birang, manu lai. Ya, Pak, aku manu birang tu makoto mi de naoni. Paham ya? Ini tu nakana Nabitta, kalau ayam berbunyi, ayam jantan itu berdoalah. Karena sesungguhnya dia bisa melihat malaikat. Makanya kega wettu noni manu e, nomor siddi jam-jam 1 malam. Itu malaikat turun, malaikat rahmat di sepertiga malam. Naita tu malaikat e no, makanya moni manu e tu. Yang kedua, melo tama subuh. Moni to tu, nasaba noi malaikat penjaga siang. Iyanatu nakkeda di waktu sahara. Makanya dalam ayat itu, "Wabil azhari hum yastaghfirun." Yopi di komoni manu e to matili mi nasab bello paoninna. Pappacekkeng iya tu. Iya. Ini. Iya. Jadi makanya iman itu susah. Kadang pesannya dia tangkap, dia tidak tangkap hakikatnya. Natikkengi oninna, de natikkengi pesanna. Pada kongka tau bang. Makkeda nengka pabbangi asyhadu, asyhadu. Nasekanya tianu bang asyhadu Allah, asyhadu, asyhadu. Padahal tenne iyaro mi parotes. Kedo moga ati lao mabbere jama narekko yolliki. Iya. Saya itu ndak pernah protes-protes orang begitu, Pak. Ya ko makko memang tiro teppuan aja na tapaso protes. Pak namope ko bate teppattuju pede lekomi. Pak makko metto meni ronatta. Apalagi engka memang to tu tau makeddo lillana. Apalagi ko pangaji riolo, wai marajji tu ipattuju. Iya. Ya tiya kongkai mappa nakkadami, "Wairil ma'dubi alaihin waladdallin." Ai de na upaja protes. Makko metto meni ro kasi. Makkada salah ga Ustaz? De na salah, de mi natuju. Pak yasengnge salah nisseng coco'e, tapi ka de nissengngi makko metto mi ro nissengnge, maka Allah mengampuni itu karena itu bukan kesalahan. Tapi ya ko tau macca makko aro salah-salah itu. Makanya kita sebenarnya kalau kaidah, de' nawedding mancaji makmum tu tau makanja'e bacana, ri monrinna tau de' na makanja' bacana. Madosa iya tu. Makanya aja memang najidi tau makanja' bacata aja je temmakuttu mancaji imang. Oh, maka tu ega tau makanja' bacana cia mancaji imang. Pak, iya mettu imangnge, Pak, jama-jamang mate. Pak, iya pa nangka tolai ko matei. Iya, jama-jamang mate iya tu, Pak, Pak, mate pi nappa engka pattolana, iya ko kepala desa, nde, nappai sitau mega di messelle. Pak Desa di? Iya. Lai panrei ti, nappai suro lo mattoddo, maderri depa napaja mapasse timunna, natennaiya natoddo. Itu kere. Iya. Tapi de to nako atakko di. Iya. Maka terra jancina naseng, insya Allah. Iya kogi majjanci. Ene Pak Haji, latinro latunru sakasi to. Iya kogi majjanci tu dua tu insya Allah na. Ena kada insya Allah, tapi taru manessa. Insya Allah mutoddo ga atau insya Allah de. Itu, itu. Ena kada bawami insya Allah. De sakadaga tu nase laleng atina makkeda insya Allah de utoddoko. Itu, itu. Jadi aja na makanja materra jancinna. Itu. Iya, jadi makanya saya wasiatkan, kita dalam hidup ini, tapakanjaki, yaitu ampai ko mammaulu ite sipa'na Nabitta miaccori, yaitu ampai batang loka yala, batang utti. Iyaro de tu gaga batang loka majjekko malempu maneng. Iya, lempuki. Ina tu nakkeda falsafana ogi, tetto batakko nasaba lempu, mubessi kelli nasaba getteng, akkawaliko nasaba ada tongeng, musanre ri indo ambo tamappasileangeng, alai sipa'na wae, nalai mariawae, na mega kegunanna lao padanna ripancaji. Itu wasiat itu. Iya. Makanya tu batang loka yala. Nappani loka itu talalle ni gare bura'na tanna pada-pada saliwa sibai laleng. Pede ilalle itu pede mapaccing. Bettuanganna, pangkaukemmu, bicaramu, ateka'mu, minasammu, pappada-pada maneng. Aja na lea mupau, lea mupogau. Ya ko ku yolota makkeda iye, sisenna deki gaga naseng iye. Itu maka ega. Itu pasang itu. Yang ketiga, iyatu lokae de napaja menre colli nako de napura mabbua. Iya tetebbangi pasti menre maccolli. Iya toko purai mabbua, de namelo menre colli'na. Aga napaseng, makkeda lokae de umelo mate ko depa gaga assele uparole. Engka pa bokong usalai nappa weddingnga mate. Tu lokae tu. Itulah pesan untuk orang-orang yang memegang jabatan, Pak. Aja musalai kaderamu narekko de namadeceng kampungmu. Iya. Kepala desa, poda makkoro. DPRD, poda makkoro. Provinsi, begitu. Pada Pak Haji, dia sudah memberikan bukti, maka dia nabantuki. AC. Nabantu topi listrik. Menyanyawana Pak Haji, matinro mi ko bolana nalolongang appalang. Iya, karena itu kan penerangan. Napake te massempajang, napake te mangaji, jala pahalana alena. Bahkan pahala yang paling bagus itu, Pak, ko to melo malalung appalang mengalirkan air. Sumur bor, itu paling bagus. Napake te majjenne malolongangi. Massolo iyaro wae sisa jenne'na te ninungi bere-bere na temma, de napaja makkeappalang matteru. Dihisap oleh tanaman, kemudian tumbuh berbuah, itu bersedekah terus. Itu mengalirkan air. Ya, aja to sita salah paham, maka dipassolo wae galunna te maltanre appalanna. Mengalirkan air. Enggak to tu mapi ponco pikirina, nasa wae ya pale matanre appalanna mappassolo wae. Iya. Itu besar pahalanya itu. Makanya sumur bor, kongka masigi nangka sumur bor, usahakan nangka andilta. Iya, usahakan nangka andilta. Sama dengan listrik masjid. Itu pahalanya. Ya, ko de tulle makkeda wae marsudi maneng itu, Ustaz, magampang. Ko rakkelli. Maka de najarani je tau mangaji, Ustaz. Ma-HP mani. Ko makkiro pe sujadang imang. Apa de tu gaga masigi de imanna? Ko mabbere jama ita tata talisa okko kalamane monri maderri kosong. De to kaje na mega mopa bere jamana te koe. De seddi na mega samanna dua sap misi, sap misi polo ko aroane. Makko aga? Iya. Maka topi rukka ko pura ikama te. Makko aga? Deto? Oh, engka tu pabbere jama, Pak, siakkatenniang lima bellisi tama ranaka. Iyatu tuli mannenna'e ko purani kama teh. Tasakamai makkeda salama'ni ko mabbere jama'ki. Maega tu pabbere jama, Pak, tama ranaka. Neddangi mange roko, neddangi mange suju, okko haddese'e, makkeda Nabitta, dia akan masuk ke dalam neraka dan dibangkitkan di dalam api neraka dengan kepalanya diganti dengan kepala binatang. Itu bahayana. Biasa engka uruntu, Pak, nappai makkeda imangnge, "Allah," teppa rokoni. Lati pendapa'na naseng, engka je haddesa nabaca ustaz e, makkeda nigi-nigi laiyolongi imangnge, iyatu tu laiyolongi imangnge tama suruga. Cocok, cocok iyaro, tapi tania haddesa sempajang. Makkedami nigi-nigi laiyolongi imangnge engka ko masigi'e. Itu bisa mendahului imam masuk surga. Bettuangenna depa naissa nengka, depa naloro nengka. Maele lao masigi mattajeng wettu. Tania iyaro medda imangnge roko. Makanya idi imangnge, tapi malolo-lolo moi matta di. Pak, mega toje tu imang kasi matoa ladde, tapi memang imangnge harus engka imang matoa. Iya, iyatu imangnge sibawa pegawai syara'e mesti engka tau matoa yala, aja na malolo maneng. Apa engka tu laleng makkeda iya ko purai mappacuru tauwe de nawedding mappasuru. Iya. Tapahani ka? Iya. Engka haddese'na ero. Makkeda tau purai mappacuru aja tappasuru. Makanya ko engka imang tau matoa ka manessa de. Iyanaro yala pappasuru. Jaji aja takkeda maji nengka tau matoa yakka de, engka wettunna nipake. Pak, iya ko lato-lato ni, de na mungkin mappacuru. Iya ko pura manengi mappacuru i pegawai syara imangnge maloloe, iyalani iyaro matoae de nappacuru, kadi ko mappasuru. Tapahani? Iya ko de tapahangi makunru tongangi. To? Kemudian, iyatu Nabitta maka memettui bessa. De namenonroi di kantonna, selalu berbagi. Aja muidi taccori ladde iyaro, iyamoro bawa passidekkata. Ko de tulle subuh-subuh na massidekkaki. Aja mo de na mega, namo 2000 mi setiap subuh. Ya riaseng sedekah subuh. Supaya nillau doangengngi malaeka. De napada tu ko loroi sibawa ko subuh ko to massidekka. Iya ko loroi siddi mani kalompok malaeka millau doangengngi. Iya mani jaga essoe. Tapi iya ko subui dua, pajaga malam dan pajaga siang ketemu, makanya mega millau doangengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, namo cedde mi ko mannennungeng moi. Pa engka to tu tau tassiratu sebbu tapi ciceng siuleng. Nasa daripada 2000 esso-esso. Nannami tu pulona. Yako 100.000 siuleng ciceng, tau sicengi mani. Makanja sa, tapi rogiki, apa iyatu malaekae, iyami nillau doang ko massumbangi. Yako tanggala siddi tassumbang millau doangi, makkeda malaeka tu istirahat, pasti tanggala siddi pasti matu nillau doang. Siuleng malaeka istirahat. Makkiro. Makanya biarkan dia mendoakan kita setiap hari. Tapahang ya? Jadi aja takkeda ucicengi minyak de, istiqomahkan saja. Yako pabbalu, setiap ala pangelli pammulangnge langsung yassidekkang. Iyanaro yaseng mula balu. Tapahani? Iyo poidi lairekko otai. Nappa yabbampang okko balu-balue. Apa natettekang okko linrona, nappa nasillikang. Oh, makunru memang. Pura sileppi accillikassi. Sebenarnya yasengnge mula balu, pammulangnge nalingi Puang Allah Ta'ala dalle ri wettu ele, langsung yassidekkang, nappa ipake millau doang. Makkeda, "Polokku idi Puang, uparewakengngi pema, talomuiyang addalleku." Degaga tau bangkarro usahana ko iyatu namalkan. Iyanatu nakkeda mula balu. De namelo mabberengngi tu ko mula balu, nasaba melo i ko engka ellinna nassumbangeng. Aja mo tabbere manengngi. Aja mo, misalnya makkeda 100.000, talani 5.000 tassidekkang. Dari situ makkeda 5.000, tasele i karo ke 5.000, tapi makkeda pappedalle pammulaku po parewa ku idi. Degaga tau nanre api onronna mabbalu ko iyatu napake. Iyanatu passabareng Nabi Ibrahim, setiap dia mau makan, ko ipalennakang yanre ko benena, sappa tau kasiasi nolli inasibawangngi manre. De nanre Nabi Ibrahim anrena ko de napanre iya nana'e jolo. Apa yang terjadi? Laiyappeang tamo ko api 40 essona 40 wenninna de nanre api. Pak, de namelo apie tunui watakkalena tau mapaccing. Sipa'na apie de nattunu. Makanya ko engka pasa tuli nanre api, tau masekke ko tilaleng. Iya, itu aja kuncinya. Bolata makoto, assidekkaki tolak bala. Nasaba iyako massamangngi abalae sibawa passidekkae, de nengka nalaiyolo passidekkae, tuli laiyoloi passidekkae. De nengka nilaiyolo. Nappa, as-sadaqatu tadfa'ul bala, iyatu passidekkae natolak abalae. Kemudian, dawu mardakum bissadaqah, buraiwi lasammu nasaba passidekka. Iyako engka tau engka lasanna, na de nisseng dottoroe kadaga, de nissengngi nakkadai, de nirisseng kadaga tu lasammu, passidekka natapake. Tapi iyatu passidekkae matingka-tingka, engka passidekka wedding dipake bertawassul, wedding dipake mappasau lasa. Tania iyatu makkeda, "Karena Allah 10.000," ih, tania, tania. Atau tanpa nama 100.000, tania. Kega passidekka wedding dipake mabbura. Iya ko engka tau millau sumbangeng, talengngi goncing onro dita. Iya. Biasa mo tapake. De nengka di, apa iyaro idi tappa maraja bata-bata, iya ko nacappuri. Iya ko de tullei, nasaba itu di atas. Itu yang paling tinggi dalam sedekah. Engka tu tau sogina Massere, saya diceritakan oleh salah satu alumni Universitas Al-Azhar Kairo, gurutta juga Farid itu pernah bicarakan itu. Makkeda engka tau sogi, iya ko nadapi wettunna melo ibantu mahasiswa okko Universitas Al-Azhar Kairo, beasiswa, nabbere bawami gonci pettidina. Nalengngi bendaharana Al-Azhar, makkeda, "Engke onro dikue, laono muala, aja nawitai. Iya ko kurangi podangnga, iya ko engka sesanna taromoi." Tapi apa yang terjadi, Pak? Menurut penyampaianna gurutta ro, makkeda duangngesso ko purai nala tauwe, nalo bukkai onro dina justru penuh uang kembali. Tu barakkana. Iyanatu nakkeda namotu gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, menurut yang saya dengar, makkeda kenro-kenroi napasellu limanna, pasti ko engka tau butuh di, engka naruntu okko. Jadi ATM-na gurutta iyatu taniana ATM pada idi. Nasaba di mana pun Allah bisa menetapkan rezekinya. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jadi dena namaloli perantara itu. Iya, ko nulle ni pake taiya tu tapi marajing-rajing. Patuli ri di taiya manoko cappu. Iya. Kalau tidak bisa pakai yang kedua, engka yang kedua. Aga, tapammessengi dita ko kantotta. Aja titai makkeda di siaga. Di 100, di 50, tapammesseng koro. Iya nalalo celengengnge, akkapejjenni, talai silampa, dua lampa gi, nappa tassumbangeng. Aja titai makkeda siaga. Itu hadis qudsi. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nigi-nigi atakku malengnga, de nabilangengnga nalengnga, de to bilangengngi uparewakengngi." Nah, itu juga bisa. Passidekka de nirisseng makkeda siaga, yopu idi maderri pa iya, igettengi na di 100 tappa isoro tamo. Salah gettengi gare. Iya. Gitu. De to nako ko di? Oh iya. Itu yang kedua. Tapi engka to tu amalan makanja. Sappaki sikola ataupun pakkapala atau engka onroang anak-anak massikola, tasappai makkeda engka ga tau kasi-asi okko massikola, engka ga anak yatim. Aja titai makkeda niga, takkutana banni asenna. Yako makkedai gurunna engka, tapodanni. Aja na tapasiruntuka, tapi iyatu nana iya pawajarengngi pakkamajana uleng-uleng. Ndak usah saya lihat orangnya. Tapi aja to tapodangngi iyatu nanae makkeda iya wajareng koe. Marejji mopa nola tau iya. Iya maega makkoko apa ipasipulung anak yatingnge nappa isoting. Ni bagian ngampello. To, biasa jama-jamanna caleg. Tapi tania to Pak Haji tania. Pak Haji. Jadi itu jangan dibuka. rahasiakan. Magai Nabi lakukan itu. Menyuapi orang Yahudi yang buta itu di pintu pasar. De' nissengngi makkeda niga tau timpui, padahal Nabitta. Setiap waktu makan, Nabi datang menyuapi. Magi nengka mala makkoro, makkeda to panrita pahakikie. Mursyid kami mengatakan, iyako engka tau mubantu, na de'na muissengngi kada niga tau mubantu, iyako engka sussa moloi, engka tau nautusu Puang Allah Ta'ala bantu ko de' muissengngi makkeda niga. Itu kuncinya. Nappani matu ko suri monri di padang mahsyar, ipallala tauwe, laiculi ko ko malaika'e, nibawa ko lokko onrong makanja'e. Makanya itu mengatakan dalam hadis itu, "Fulan bin Fulan, kami jalan bersama." Makkeda matu ero engka uji wita, ya nonna Puang, ko malala sibawa, ya mana tempat tadde bawang. Kemudian Allah mengatakan, "Tidak usah kau cari, aja na musappai. Nasaba malaikatku telah mengambil dan dia bawa ke tempat yang baik." Jadi, ko engka tau punna ibadah rahasia begitu. Termasuk sholat malam, Pak, Bu. Sempajang tahajud. Matinro maneng ite nappaki moto makkasiwiang. Itu juga rahasia. Makanya ko meki tama suruga, masagena lolengnge tola tama suruga, de' tanteri tama suruga, tellu mo tajama. Nomoro siddi, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Ko engka tau masekke, abessaki. Aja ko masekke, te masekke tokki. Pak mega to tu to nasa de' to siakkaperreng barenna cau. Siselle mo tu aje nasa laiyolo. Bukan ihsan itu. Iya ko mabessa ite na to mabessa mappasiwala deceng mi asenna. Tapi iya ko masekke ite na to mabessa to makkibua deceng asenna, itulah ihsan. Yang kedua, kalau nak wala i deceng to mappejae lokko ridi, yang kedua, oto ko makkasiwiang ri wettu mammana-mana tinrona te itu sempajang tahajud. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja umpodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Insya Allah, tamaki suruga. Masagena lalengnge tola. De' tanteri. Nggih. Itu yadkhulunal jannata salam. Masagena lalengnge nola. Iya. Tulle ga mola? Iyampai anteri. Pak de' tulle mola. 1000 tau dalle ko engka ciddi. Iya ko engka tau engka inrenna makkedani idi balu gimpe bawani na iya melli. Oh, itu bahaya itu, Pak. Itu ndak boleh. Aja tasussai padatta rupa tau, tabantui. Kemudian yang terakhir, ini sudah 10.30, Pak. Iya, pas 10.30. Saya sudah 1 jam ceramah. Iya. Makkuye. Kan Nabitta, aga modala wedding walengi. Saba iya ku iya tu tabawae cappu mo matu. Tapi barakka iya tu, Bu. Barakka. Tanrei, tapanreangengngi anakta. Karena berkah maulid itu luar biasa, Pak. Man a'tama dirhanan, man asdaqa dirhanan, faqad sababa li qiraati maulidin nabi, la yakhrujuna minad dunya illa rahimallah. Makanya sitongenna ko to mammaulu tu suroki massidekka, termasuk tello e, aga, cuma ko miwi tapenra, Pak, mega ladde igattung. Namo kacang engka to. Indomie engka to. Eto matotta riolo tu tello mi nagattu, nasaba iyaro tello e dega makanja libunna, itu simbol manusia. Makkeda iya tu te dega sukku, Pak, pasti engka kekuranganna. Namo ustaz. Makkedaki ustaz makanja engka kekuranganna. Pu imam makkoto, degaga tau dega kekuranganna, Pak. Bahkan engka yasa dosa langganang. Iya, purani natobakang najama si. Iya, ada dosa langganan itu. Kada astagfirullah, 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 astagfirullah. Matu tu manenna si, astagfirullah. Dena makkoa, engka meto yaseng. Dan itu berulang, berbolak-balik kita bertaubat. Dan Allah suka orang yang berbolak-balik bertaubat. Itu makanya tello itu dega makanja libunna. Itu simbol untuk kita. Degaga tau sukku, Pak. Nappani ibadah itu makkoto, engka tau rajin massidekka, engka to tau rajin massempajang sunnah, engka to tau rajin mappuasa. Masing-masing beda, Pak. Engka tau ko isuroi mappuasa magala, engka to tau makkeda, "Iyatu lagi ramalangnge seddi sipanrasa-rasai." Iya, engka tau ko isuroi massumbang, "Oh, de je gacia ulu cia aje." Nage naseng makan iyatu nyameng, idi sidadda manrasa-rasaiwi nappai ko memang nyameng-nyamengi. Degere. Itu makkoto. Tau sekke iyatu, kikiri galla tembora ko kalabo cakkong. Iya. Iya. Engka makkoto, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan. Makanya dalam kehidupan ini, Pak, usahakan. Iya ko makanjai, tapakanjaki bawang iyaro. Kega tonroi, kega tonroi makappo. Makanya sempajang sunnah iya, iya tona tu pannennungan. Nanti kelak kau akan mendapatkan surga dengan sholat sunatmu. Nasaba okki tu lete pammasena sibawa Puang Allah Taala sibawa syafaatna Nabitta. Iya ko makkeda sumbangan, okki passidakkai matu musalama. Jadi masing-masing silahkan jalankan. Nappa aja tacapai pada tarupa tau, karena kadang satu orang itu punya amal rahasia di hadapan Allah. Ya aja takkeda yan kejatian maka kunru aja. Jangan. Ko meki rosi masigi ta, doakan orang. Pu Imang tillau dongengi. Ya, itu tellu tu tau matengnga matinro, Pak. Nomor siddi imang, yang kedua kepala desa, yang ketiga ustaz. Mesti monri matinro, iya tu matinro maneng pi rakyat na nappa matinro alena. Makanya timangnge aja tasalai masigi ko puraki massempajang issa, narekko de tillau dongengi issa na kampongnge. Makkotoro ko pura massempajang subuh. Maka apa tu ega imang massikkiri mopi te napaddeani lampu e nadde. To, de to nakko imanna cengko, de to, de to. To. Ha? Pu Imang, makkotoro ko wenni meki matinro, akkapitu taccanneri kampongnge. Pak Desa, taccanneri kampongnge akkapitu. Aga yaseng paccanneri kampongnge akkapitu, aja naidi jokka. Tillau doangengngi ni passalama isa'na kampongnge. Iya kongkai mappattolina paccanneri paddoangeng assalama isa'na kamponna, iya kongkai isa kampong okko tu me mate pasti nisseng. Karena nanippi iya tu mapparamisi. Karena dia sudah diangkat menjadi wali oleh Allah untuk mengikat itu. Tasakkamai magampang jamanna itu imangnge, Pak, makarajing. Oh, makarajing. Itu ampai caka mancaji imang. Makanya mako to makmu ya naroko to roko. Ya ko malessi acciori, kui parotes ma malessi, Pu Imang malessi. Tau mentanai. Imangnge ni peppe matu ko masalah-salah, kada iya je pale maka lasi massempajang. Iya, iya. Iya, tiap maka nyamang, Pak. Dia melo maka nyamang. Makanya kalau di kita ikut sholat, ko meki malalung appalanga, tapi aja nero pokok. Okkui monrinna imangnge sebelah kanan. Ashabul yamin. Di sini yang didoakan malaikat yang ke sana. Kesekamai kada saat pertama makanja mana, makanja memang, tapi yang paling utama di sebelah kanan. Tapi dena wedding dipake tongang iro, palo pasi matu ko kiri. Atau takkalangi sisengi bawai Pu Imang lo koro sunna. Nonri kana mana tauwe. Itu fadilah, makanya hukum tidak boleh berubah. Imonrinna imangnge kaminang makanja pitu tau. Pitu tau okkoe, tapi aja tosi tamacapa lo tettong okko ko dena makanja bacata. Salah kamai bacana imangnge na dega tolai. Pak mega to tu tau taru-taru la yolo nasa makanja okkoro, salah imangnge de dissengi, mammenyem. Makitu. Makanya itu berat, apalagi masjid itu cocok sekali. Engka pintu darurat. Karena mihrab kita ini kan maju. Sebenarnya kan mihrab dulu Nabi itu di belakang. Nanti diikuti itu sehingga ada maju ke depan begini. Kemudian ada pintu samping. Itu pintu darurat. Ya ko rusak i jenne na imangnge engka nola massu. Engka apa tu masigi tatutup pengu okoro. Kega meno la imangnge ko rusak jenne, masa belu lupa lao monri. Ini yang banyak orang ndak tahu, Pak. Makanya pintu yang ini ndak boleh ditutup sebenarnya. Itu jalur khusus untuk imam. Jadi Pu Imang, iya patatama masigi, ko kama i tau, ko kiro massempajang sunnah. Ko nulle pannennungengi tellu tau moto lima sempajang sunnah ko ri laleng, selesai doa bersama kembali sholat sunnah, makkeda gurutta pahakikie, de namate iya tu imangnge ko de nasiruntu nabitta. Iya to tu barakkana. Makanya di imangnge aja tolai pintunna makmungnge, khusus pintutta tola. Maka apa tu ega imang namo pintu makkunrai nola to. Itu ega mappole monri ni pole banre ni magana aja itu. Makanya imam-imam besar itu di masjid-masjid khusus kita tidak lihat lewat di mana dia. Kama pi tauwe nappa engka mubba. Itu khususnya itu. Dena sembarang tau mola iya tu, Pak. Tapi ya ku iya tu nola tengka barakka na lolong. Itu diberikan kekhususan. Iya. Jadi ampai makkada dena sembarang tu. Aja taganggu imatte ko engka imang tuli ro nabaca pessanni re. Pangka to tu makmu nasa yang kasi atu imang wadduha. Nah, saya tu ko alena wadduha tu. Wah, ita ni gare nasa natu karena wadduha, wadduha. Pessanni ko ongkona nabaca. Engka sahabatna Nabitta, Pak, 5 taungngi mancaji imang tuli kulu Allahu naganrusu. Lai parotes, makkeda iya ko mucecce, aja mo maccio. Iya maniro napau. Iya mo maccio ko mucecce, nabaca matoje sura laingnge. Ilaporo ko Nabitta, makkeda Nabitta, "Ullirengnga." Sana yolli, makkeda toli, "Qul huwallahu je gare mubaca." Naseng, "Memang ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Maga memangngi?" Naseng, "Iyapa je sedding namanyameng kehusukaku sempajakku ko baca Qul huwallahu. Nasaba iya Qul huwallahu Puang Allah Ta'ala maneng najello." Makkeda Nabitta, "Silalona napodangnga malaeka'e, nasaba pappojimmu ko Qul huwallahu, sibawa ko matu tama suruga." Nappani ana ganrusu. Maderrini nabaca tabbe katellu naperroko. Jadi aja pesangi, nyamanna tu ko ongkona te nabaca itu terkoneksi. Iya. Engka meto tu surah siattaki makkeda manyameng seddi aku iya ubaca, silakan pakai itu. Karena itu menjadi syafaat. Iya, aja tacapa isu. Namo inna attaenami. Iya, makkeda toko iya, dainna attaena Alam Nasra de. Nah, itu. Kemudian penutup, saya tadi wasiatkan itu, kemudian aja tasi salah-salah. Ini penting saya sampaikan. Aja kasi tasi salah-salah. Gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan calon legislatif aja. Iyaro pemimpitta, calon pemimpitta mau naik itu hanya untuk niatnya memperbaiki kampung. Melo maneng itu padecengi lise'na kampongnge. Aja kamma tadukungi tau melo padecengi kampongnge, na idi solangi kampongnge. Saba sisala-salaki, de tu tapaja sisala ko gara-gara pemilihan mi pasisalai. Pa na selesai singke situ matu presiden, selesai presiden kamu pati monrinna. De tu lima peddisiki materru. Iya, makanya aja. Silahkan istiharakan, tapi ya ko iya, ya ko engka ko kampotta, tassiddiwi. Tassiddiwi. Masiriki tu ko isa'na kampotta de nenre. Nappani ko menre ite ko kampotta, masa de newaiki na kampotta nonroi. Kan makkiro. Jadi makkomi tu ko iya, Pak, tassiddiwi. Pada Pak Haji engka bantuanna. De tu kan decemmo. De wakkeda toddoi, tapi makkedaka, til tabantui. Idi mani. Makkiro. Apa de nasambuta baliau, mitoi gare ko makkeda makampanye sibatu. De, saya itu kan begitu, Pak. Dan saya memang selalu mengatakan, tidak. Iya ko engka caleg massogo, aja talai. Aja talai ko massogoi. Apa iya tu sogo, de namadosa. De tu namadosa. Tapi aja talai. Makkeda napassidakkami, talai ko passidakka. Iya ko makkeda tatanai memang ni aga je iye, makkeda passidakka ya, alai. Namo siaga ko passidakkamo, iya mi ko passogo aja talai. Makkeda, "He, walekko tapi toddoka, iya ko de mutoddoka wale tu pemeng." Ah, iko mani aja talai. Iya. Usahakan. Iya ridi kongka caleg kongka passidakka tabbereng, niatkan. Iya ko de utarimai Puang okko lino hajakko ko pesori monri wale. Lino akhirat. Insya Allah. Na napurai pattentu, depa tajaji, napura pattentu garisi kehidupannya Puang Allah Ta'ala. Itu sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Marakkoni tintae, talleppini kittae, mabbirini polopengnge, sudah dicatat di Lauhul Mahfuz. Cuma kita melalui prosesnya. Jadi kuncinya begitu. Aja tama mapeddi ulu, jalani saja. Dua mi tugasta, millau doanna berusaha. Maka teruslah berjalan mengajak orang kebaikan, tillaui nadukungi tauwe, tillaui supaya nillau doangengi tauwe, dan berusaha. Setelah itu berdoa. Urusanna menre atau de, urusanna Puang Allah Ta'ala. Itu aja kuncinya. Makanya idi masyarakat aja tesi salah-salah, makkadaka onna tau massogo siba tau isogo de namadosa, tamami ranaka. Itu. Iya, aja. Makanya saya wasiatkan itu. Ini masyarakat, silahkan. Pak mega tu matu, apa iya tu ko DPRD, Pak? Disakkaraki kada mito do. Engka disappiseng, engka disappiseng dua, engka toni anggota, ya, anggota maneng. Gaga, Pak, namo tania anggota biasa ko tamani caleg tappa anggota. Nalalo, hanu sappo, padahal dia tu masiji. Itu mulai ni mubba iya makko itu, tapi dia tu gako penra de gaga kumiru kampung tani. Insya Allah. Tuh? Iya, nama nasamo tu tau maderri mabbantu memang sebelumnya, itu bisa kita doakan. Itu kuncinya. Saya kira iya no pangolongangngi Pak Bu, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Iya ko degaga tu le mala caramaku mappammula lettu, pammulana lettu cappana, ciddi bawang tala. Engka salawat, namanya salawat istighosah. Iyaro ibaca akka 33, nappa to millau doang. Insya Allah doa itu mustajabah. Namanya salawat istighosah. Bacana maponco'mi. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika.